Pamiarsa, Kota Denpasar molihang 9.699 formasi pegawai pemerintah Denpasar dengan perjanjian kerja utawi PPPK warsa 2023. Tenaga kesehatan dados formasi pinih akeh sane kabungkah. Galah pendaftaran pinih untat kantos 9 Oktober warsa 2023. Indike inucap kabaosang olih Kepala BKPSDM Kota Denpasar Wayan Sudiana. Formasi punika kakepah antuk tetiga kategori, inggih punika tenaga fungsional teknis, tenaga kesehatan miwah tenaga guru. Pamekas ring tenaga fungsional teknis wilangan formasinyane wenten 105, tenaga kesehatan 300 formasi saha tenaga guru 594 formasi. Samian proses pendaftaran kamargiang antuk online ngawit tanggal 20 September kantos 9 Oktober warsa 2023. Seleksi administrasi kamargiang tanggal 20 September kantos 12 Oktober, kalanturang antuk pengumuman hasil seleksi administrasi tanggal 13 kantos 16 Oktober. Makatah tahapan miwah pengumuman kelulusan tanggal 4 kantos 13 Desember warsa 2023. Ngenenin kriteria pelamar P3PK fungsional teknis saha tenaga kesehatan patut madue sarin pamargi ring bidang kerja anutin jabatan fungsional sane kalamar ring pamargi pendaftaran. Uger-ugernyane pinih gelis 2 warsa ring jenjang pemula, terampil, mahir, penyelia saha ahli pertama pinih gelis 3 warsa antuk jenjang ahli muda, pinih kidik 5 warsa antuk jenjang ahli madya tur pinih kidik 7 warsa antuk jenjang ahli utama. Sarin pamargi inucap kacihnayang antuk surat keterangan bekerja sane kalingga tanganin pimpinan unit kerja tur kajangkepin dokumen pendukung. P3K guru antuk jalur khusus rauh saking pelamar prioritas sane sampun nyangkepin nilai ambang batas ring seleksi P3KCF guru warsa 2021, durung naenin kajantenang lulus ring seleksi P3KCF guru periode sadurungnyane, eks tenaga honorer kategori 2 miwah guru non aparatur sipil negara non ASN ring sekolah negeri. Raris majeng ring PPPK formasi umum nyangkupin lulusan pendidikan profesi guru PPG sane sampun terdaftar ring pangkalan data database kelulusan pendidikan profesi guru ring Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi miwah guru sane terdaftar ring Dapodik Kemendikbudristek. Ring pamargi pendaftaran puniki taler kawigunayang materai elektronik e-materai sane terintegrasi sistem seleksi calon ASN antuk Perum Peruri ring pembubuhan materai. Seleksi penerimaan PPPK ring Pemerintah Kota Denpasar kajantenang gratis. Bisnis Bali nguningayang.